Si quieres ver algo realmente sorprendente, tienes que ir a Nukus, una ciudad en el oeste de Uzbekistán que parece sacada de una película postapocalíptica. ¿Por qué? Porque aquí está lo que queda del mar de Aral, o mejor dicho, el desierto de barcos. Hace décadas, este mar era uno de los más grandes del mundo, pero la mala gestión soviética hizo que casi desapareciera. Ahora lo que encuentras son barcos oxidados en medio del desierto, en un lugar llamado Moynak, que parece una ciudad fantasma. Mira el vídeo completo en mi canal de YouTube.